Так, ассаламу Ӏалайкум, кӀентий, бусалба вежарий, йижарий. ХӀара хӀокху метте Котар-Юьртахь долу цӀенош ду. ХӀара шо метте берча шулигаш, цхьа 2 метр бен меттиг ца йисна хӀара цӀенош. Деш хенахь метров 25-30 генахь барара берда, даже 40. Иштта шуна ма-гарра дац. Хьан тӀебогӀуш, тӀебогӀуш дац шулигаш хӀара хи. Иштта, короче, хӀокху кхаччалц хьабеана хӀара берда. Шайн аьтту болчу хӀара видео дӀасакхойш чӀогӀа вешал лур аша, массара а дац, чӀогӀа лур аша. ХӀара шуна ма-гарра. ХӀара боху хилар цӀенош деш, инзаре чӀогӀа къахьоьгуш ваьллина, хӀара динарг а. Иштта боху бара, хӀокху дора-кх аша видео дӀасакхойш. Дела реза хила шуна. ДӀакхочур яц те, Рамзане, кхечуьнга а дӀасакхаьчча дика хир дара-кх хӀара. Накъосталла дийр дара-кх цхьа жиммал. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наши интернет-ресурсы.